Lungens o Veneres Cupidinesque, et quantest hominum venus diurum. Passer mortus est meae puellae, passer deliciae meae puellae, quem plus illoculis suis amabant. Nam elintus erat suamque nurat, ipsam tam bene quam puella matrem. Nec se sangremi illius movebant, sed circumsiliens mod hunc mod illu, ad sulam damnusque bibiabant. Qui nuncint periter tenebricosum illud, und negant redire quemquam. At vobis malesit malae tenebrae argi, quam nia bella deo ratis, tam bellum mihi passer abstulistis. Om factum male, om selle passer, tua nunc opera meae puellae, flendo intergiduli rubent ocelli.